Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la correction du National 2013. Alors, je commence par le premier exercice. Le premier exercice dit le développement limité. Donc, on a la première question. Donnez le développement limité à l'ordre 2 au voisinage de 0 de la fonction h de t égale exponentielle t plus racine de 1 plus t. Alors, on a la somme des deux fonctions usuelles. Une fonction exponentielle t ou une fonction racine de 1 plus t. Donc, هادو بجوج غنجبدهم le tableau usuel des fonctions ou dire l'opération somme. Donc, la première question, donnez le développement limité à l'ordre 2 de h de t égale exponentielle t plus racine de 1 plus t. Donc, هنا في الطابلو كيكونوا عندي هادو. Alors, باش نجبد exponentielle t, هاد les deux expressions normalement كيخصني نكون حافظاهم. Alors, باش نجبد exponentielle t, كنجي la partie polynomiale وكنحبس في l'ordre 2 وفي la partie reste كنعوض n ب 2. Donc, la partie polynomiale, c'est 1 plus t sur 1 factoriel plus t au carré sur 2 factoriel plus la partie ordre qui est petit o de t au carré. Et pour racine de 1 plus t, هذيك الرacine راهي exactement 1 sur 2. Donc, pour alpha égale à 1 sur 2. Le développement limité ديال 1 plus x à la puissance alpha في l'ordre 2 هو هذا. ونجي لهنا ونعوض alpha ب 1 sur 2. Donc, غتعطيني هي 1 plus 1 sur 2 fois t moins 1 sur 8 fois t au carré plus petit o de t au carré. Pour la somme, كنجمع la partie polynomiale ديال الأولى زائد la partie polynomiale ديال الثانية و la partie ordre ما كتبدلش plus petit o de t au carré. Donc هنايا غنجمع la somme c2 plus les éléments اللي عندهم نفس la puissance كنعمل بهم كنعمل ب plus t. Donc هنايا عندي t إلا عملت بها غتبقى لي واحد وهنا غتبقى لي 1 sur 2. دو ميم تي او كاري غنعمل بالتي او كاري بلس تي او كاري كوم سا ما نغلطش في لو سيني. دونك هنا غتبقى لي 1 sur 2 وهنا غتبقى لي موان 1 sur 8. الوغ 1 بلس 1 sur 2 هي 3 sur 2 1 sur 2 moins 1 sur 8 هي 3 sur 8. دونك لو ديفلوبمون ليميتي ديال اكسبونونسيال تي بلس راسين دو 1 بلس تي هو 2 plus 3 sur 2t plus 3 sur 8t au carré plus petit o de t au carré. Pour la deuxième question, vérifiez que g de x égale x facteur de exponentielle 1 sur x plus racine de 1 plus 1 sur x. Donc là, on a le x est positif. Ou on dit g de x, il y a x fois exponentielle 1 sur x plus racine de x au carré plus x. Alors هنا باش نعمل كل شيء بالx هادشي اللي في وسط الجذر غادي نعملو ب x au carré ونخرج x au carré. Donc غتبقى لي هي racine de x au carré facteur de 1 plus 1 sur x. Où le racine de x au carré il y a valeur absolue de x. Ou puisque x est positif, valeur absolue de x il y a x. غادي factoriser par x غتبقى لي هي x facteur de exponentielle 1 sur x plus racine de 1 plus 1 sur x. La troisième question, donnez le développement limité de la fonction g au voisinage de plus l'infini. Alors, on dit la fonction g هي هذه. Donc, puisque le développement limité هذاك le tableau usuel اللي عندي كامل au voisinage de 0. Donc, une fois يبدلوا لي 0, يبدلوا لي le point 0, كندير un changement de variable. عطاوني plus l'infini ولا moins l'infini, كندير un changement de variable t égale 1 sur x. عطاوني un point a, كندير un changement de variable t égale à x moins a. Parce que lorsque x tend vers a, x moins a tend vers 0. Donc, ديما كنرجع للزيرو وعاد كنبقى نخدم le développement limité. Alors, puisque هنا عندي au voisinage de plus l'infini, يعني x tend vers plus l'infini, je vais poser une autre variable t égale à 1 sur x. Alors, g de x غنكتبها g de t و x غنعوضو ب 1 sur t. Donc, هي x هي 1 sur t, 1 sur x هي t و 1 sur x هي t. هاد exponentielle t plus racine de 1 plus t راهي exactement la fonction h اللي درت لها le développement limité في la question précédente. هي 2 plus 3 sur 2t plus 3 sur 8 fois t au carré plus petit o de t au carré. نضرب كل شيء في 1 sur t غتولي لي هي 2 sur t plus 3 sur 2 plus 3 sur 8t plus petit o de t. و après عاد نرجع la première variable c'est-à-dire ملي تكون عندي 1 sur t غنردها x. Donc هي 2 fois x plus 3 sur 2 plus 3 sur 8 fois 1 sur x plus petit o de 1 sur x. Ou petit o de 1 sur x راهي exactement 1 sur x fois epsilon de x. Alors ici on a a هي 2, b هي 3 sur 2 ou c هي 3 sur 8.
Pour la question suivante, donnez l'équation de l'asymptote. Donc l'équation de l'asymptote, il y a les deux premiers termes, les 2x plus 3 sur 2. Et pour la position de l'asymptote par rapport à la courbe, on a g de x moins y, il y a 3 sur 8x plus petit taux de 1 sur x. L'élément, il est positif. Parce que عطيني x au voisinage de plus l'infini. Quand عطاوني x au voisinage de l'infini, ما حددوش ليا واش plus l'infini ou moins l'infini, تما غندير la distinction de cas. Lorsque x est au voisinage de plus l'infini, هذه est positif. Lorsque x est au voisinage de moins l'infini, x غيكون négatif. Donc هاد la quantité غتكون négatif. Mais هنا محددين ليا que x est au voisinage de plus l'infini. يعني je sais que x est positif. يعني g de x moins y est positif. Alors la courbe g est au-dessus de l'asymptote au voisinage de plus l'infini. Pour le deuxième exercice, il y a les suites numériques. Donc, étudier la nature de les suites. Alors, je vais commencer par la première suite. عندي هي 1 sur racine de n fois n plus 1. هنا ديما منين نشوف عندي بولينوم نفكر ندير ليكيفالونس. علاش؟ parce que un polynôme دائما كيكون équivalent في plus l'infini لاكبر حد. donc هنايا n plus 1 c'est un polynôme. n plus 1 équivalent لاكبر حد اللي هو n. donc غنضرب كل شيء في n غتعطيني n fois n plus 1 équivalent à n au carré. وندخل la racine غيولي لي un équivalent à 1 sur n. La série de termes générale 1 sur n est divergente parce que c'est une série de Riemann alpha égale 1. Donc, d'après le critère d'équivalence, la série de termes générale un est aussi divergente. Il faut toujours mentionner le critère استعملت. Pour la nature de la série de termes générale n au carré sur n factoriel. هنا الأغلبية منين كنشوف le terme général فيه الفاكتوريال كنفكر نستعمل le critère de D'Alembert. Donc je pose un égale n au carré sur n factoriel. شنو هو le critère de D'Alembert؟ كنحسب un plus 1 على un وكنحسب ليها لا ليميت ديالها في بلس لانفيني. الا كانت كتساوي واحد العدد اللي هو صغر من واحد لا سيري اي كونفيرجونت. الا كانت كتساوي واحد العدد اللي هو كبر من واحد لا سيري اي ديفيرجونت. دونك هنا جو كالكول ان بلس 1 sur un هي n plus 1 le tout au carré sur n plus 1 factoriel. c'est-à-dire هنا راه ما غنكتبهاش n au carré plus 1 راه كنعوض ال n كلها كنعوضها ب n plus 1 باسكو هنا عندي un 10 n plus 1 ماشي un بوحدها عاد زائد واحد سي un 10 n plus 1 يعني هاد ال n كلها كنعوضها ب n plus 1 غتعطيني n plus 1 au carré sur n plus 1 factoriel sur n au carré sur n factoriel اللي هي n plus 1 au carré sur n plus 1 factoriel فوا المقلوب د المقام اللي هو n factoriel sur n au carré. دونك هنايا هاد n plus 1 factoriel هو exactement n plus 1 fois n factoriel. je factorise par n factoriel غتبقى لي هي 1 sur n plus 1 fois n plus 1 au carré sur n au carré وغنحسب لا ليميت في بلس لانفيني. ديجا هاد لو تيرم سي ان بولينوم لا ليميت ديالو هي اكبر حد على اكبر حد. اكبر حد في البسط هو n au carré اكبر حد في المقام هو n au carré. n au carré على n au carré هي واحد. لا ليميت ديال واحد على لانفيني هي 0. 0 est inférieur à 1. alors d'après le critère de D'Alembert la série de termes générale un est convergente. Pour la troisième série, elle a été déjà proposée au National 2017 aussi. Donc, je vais poser un égale 1 moins 1 sur n à la puissance n au carré. Donc, on va utiliser le critère de Cauchy. C'est-à-dire, on va calculer la limite plus l'infini de la racine nème de un. On va calculer la limite. Il a pris ça من واحد, la série est convergente. Il a pris ça كبر من واحد, la série est divergente. Donc, racine nème de 1 moins 1 sur n à la puissance n au carré هي 1 moins 1 sur n à la puissance n. كتمشي n مع n غتبقى لي هنا غير n. ابري منين كنبغي نحسب لا ليميت وكتكون عندي في لا بويسونس واحد ليليمون كي ديبون دو لا فاريابل. لا فاريابل هي هاد ليليمون هذا. انا عندي لا فاريابل هي n باسكو n هي اللي طون فيغ بلس لانفيني. بويسك انا هنايا عندي في لا بويسونس n ديما كنرجعها لهاد ليكريتور اللي هي اكسبونونسيال n ln de 1 moins 1 sur n. ما كنحسبش لا ليميت ديريكتومون. ما يمكنليش نكتبها هي هذه 0 1 à la puissance plus l'infini هي plus l'infini. نو كتكون منين كتكون عندي في لا بويسونس هنايا اون فاريابل كنردها اكسبونونسيال ln. شنو كتعني اكسبونونسيال ln؟ منين كنجبدها من هنا a à la puissance n. شنو هو اكسبونونسيال ln de a à la puissance n. هنا دخلت لا فونكسيون اكسبونونسيال مع لا فونكسيون ريسيبروك ديالها اللي هي ln. دونك هو نفس العدد a à la puissance n راه هو اكسبونونسيال ln de a à la puissance n.
ln de a à la puissance n كنهبط هاد لا puissance هي n fois ln de a. هذه كاينه في العلاقات نتاع لا فونكسيون ln. دونك هاد لا ريلاسيون هذه هي اكسبونونسيال n fois ln de a اللي هي 1 moins 1 sur n. ابري باش نحسب هاد لا ليميت كنستعمل هاد لا ليميت اوزويال. كنعرف ان لا ليميت في الزيرو ديال ln de 1 plus x على x هي واحد، يعني ln ديال واحد زائد شي كونتيتي كي طون فيغ زيرو الا قسمتها على لا ميم كونتيتي غتبقى لي كتساوي واحد. دونك هنا شنو غندير؟ عندي هنا ln de 1 بلس واحد العدد كي طون فيغ زيرو، هذاك العدد كي طون فيغ زيرو هو موان 1 سور ان. الوغ باش نقدر نستعمل هاد لا ليميت غنقسم على هذاك العدد اللي هو موان 1 سور ان ونضرب فيه بور فيغ اباريتر هاد ليكسبرسيون هادي. هاد ليكسبرسيون الا جيت هنا وعوضت اكس بناقص واحد على ان غتعطيني هادي اكزاكتومون ln دو واحد ناقص واحد على ان على ناقص واحد على ان. دونك هادي كلها لا ليميت ديالها هي واحد، الان مع الان غنختزلها غتبقى لي لا ليميت هي اكسبونونسيال موان 1. اكسبونونسيال موان 1 الا حسبتوها بالكالكولاتريس غتعطيكم عدد اللي هو صغر من واحد. دونك دابري لو كريتير دو كوشي لا série de termes général un est convergente. Pour le troisième exercice, c'est un exercice de les intégrales généralisées. Donc la première question montre que l'intégrale est convergente et calculer sa valeur. Alors pour calculer la valeur de l'intégrale, j'utilise la méthode de définition. L'intégrale entre 1 et plus l'infini de exponentielle moins x dx est exactement la limite lorsque t tend vers plus l'infini de l'intégrale entre 1 et t de exponentielle moins x dx. Parce que le point اللي خارج هو plus l'infini. Donc شنو هي la méthode de définition؟ عوض ما كنحسب هاد الانتغرال كنعوض هاد البوين اللي خارج بون اوتر فاريابل. هنا سميتها تي، يعني عوض ما كنحسب الانتغرال ما بين واحد و بلس لانفيني كنولي نحسب الانتغرال ما بين واحد و تي. و اون فوا كنحسب الانتغرال ما بين واحد و تي كنحسب ليه لا ليميت ديالو لوغسكو تي طون فيغ هذاك لو بوين اللي خارج اللي هو بلس لانفيني. الوغ الانتغرال ديال اكسبونونسيال موان تي هو اكزاكتومون موان اكسبونونسيال موان اكس، باسكو كنعرف ان الانتغرال ديال اكسبونونسيال ا اكس هو اكسبونونسيال ax sur a. دونك ici غنعوض غنحسب لا ليميت في بلس لانفيني اكسبونونسيال اون كونتيتي كي طون فيغ موان لانفيني سي زيرو. دونك غيبقى لي غير اكسبونونسيال موان 1. حسبت لا ليميت عطاتني كتساوي عدد، دونك لانتغرال اي كونفيرجونت. الا عطاتني كتساوي بلس لانفيني اولا موان لانفيني الوغ لانتغرال اي ديفيرجونت. دونك هذه هي لا ريبونس ديال لا كيسيون، هي هاد ميثود 1. هاد ميثود 2 نقدر نستعمل لو كريتير دو ريمان وقتاش الا ما طلبوش مني ندير الكالكول. دونك الا ما طلبوش مني ندير الكالكول منين كيكون عندي لانتغرال ديال اون فونكسيون اللي فيها اكسبونونسيال اون كونتيتي كي طون فيغ موان لانفيني كنفكر نستعمل لو كريتير دو ريمان. علاش؟ باسكو كنعرف ان لا ليميت في موان لانفيني ديال x على بويسونس الفا فوا اكسبونونسيال x دائما هي زيرو. دونك شنو غندير؟ منين يعطيوني اون فونكسيون اللي هي فيها اكسبونونسيال شي حاجه كي طون فيغ موان لانفيني اولا فيها ان بولينوم مضروب في اكسبونونسيال اون كونتيتي كي طون فيغ موان لانفيني كنحسب ديما لا ليميت في بلس لانفيني ديال x على بويسونس اختاروا اي الفا كي هي سوبيريور ا 1. انا هنايا اختاريت الفا ايغال 2 فوا اف دو x. الوغ هنايا لا ليميت في بلس لانفيني ديال x او كاري فوا اف دو x هي لا ليميت في بلس لانفيني ديال x او كاري فوا اكسبونونسيال موان x ايغال ا 0. Alors d'après le critère de Riemann, alpha égale 2 supérieur à 1, donc l'intégrale est convergente. Pourquoi la limite égale 0? C'est la démonstration d'IALHA. Donc la limite plus l'infini ديال x au carré exponentiel moins x égale 0. كيفاش كندير نبينها؟ كنحط ديما هذيك لا كونتيتي اللي كاينه في الاكسبونونسيال كنحطها هي لا نوفيل فاريابل. جو بوز t égale à moins x. كون كانت هنا عندي moins x كاري غنحط t égale moins x au carré ونحسب لا ليميت. Il est quand t est moins x, donc x est moins t. Alors la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x au carré fois exponentielle moins x, هي moins t le tout au carré, اللي هي t au carré fois exponentielle t. وهاد la limite راه c'est une limite usuelle ديما كتساوي 0. La question suivante, déduire que هاد l'intégrale est convergente, donc هنا غنستعمل le critère de comparaison. إلا كان x كبر من واحد, alors x carré كبر من أو يساوي x. Donc moins x carré inférieur ou égal moins x. On دخل l'exponentielle. ما غيتبدلش ليا l'ordre car la fonction exponentielle est croissante. L'intégrale ديال هاد la fonction est convergente. Alors d'après le critère de comparaison, l'intégrale ديال هاد la fonction est convergente.
Pour la deuxième question, طلبوا مني نحسب l'intégrale entre 0 et 1 de ln de x dx. Donc هنا je sais que la fonction ln est définie sur 0 1. هنايا الزيرو خارج باسكو لا فونكسيون ln ما معرفاش في الزيرو. باغ كونطخ معرفه في الواحد. علاش؟ حيت منين غنعوض هنايا لا فونكسيون، هنا نعوض الاكس بالواحد غتعطيني ln د واحد. ln د واحد زيرو. زيرو عدد كي appartient à r, donc j'ai pas de problème au niveau de 1. Alors هنا qu'est-ce que je fais? Je prends un t qui appartient à هاد l'intervalle. وعوض ما كنحسب هاد الانتغرال كنحسب الانتغرال هذاك لو بوين اللي خارج كنعوضو بلا نوفيل فاريابل. يعني غنحسب الانتغرال ما بين t والواحد دو ln دو x dx. الانتغرال ديال ln ولا الانتغرال ديال arc sinus, arc cosinus, arc tangente كاملين كيتحسبوا en utilisant la méthode de l'intégration par partie. Donc je vais poser u égale ln de x, v' égale à 1. Alors u' égale 1 sur x, v égale à x. Donc l'intégrale entre t et 1 de ln de x dx هو هادي في هادي u fois v x ln de x moins l'intégrale de u' fois v. 1 sur x fois x هي واحد والدالة الأصلية ديال واحد هي x. دونك هي x ln de x moins x entre t et 1. نعوض بالواحد وبالتي غتعطيني هي هاد ليكسبرسيون. ابري باش نحسب l'intégrale entre 0 et 1 غنحسب la limite lorsque t tend vers 0. Donc la limite lorsque t tend vers 0, t ln de t في الزيرو راه هي 0. C'est une limite usuelle. t هي 0 دونك غتبقى ليا moins 1. حسبت l'intégrale ولقيتو كيساوي عدد qui appartient à r. Alors l'intégrale est convergente. Pour la deuxième intégrale j, l'intégrale entre 0 et 1 de x au carré sur racine de 1 moins x au carré dx. Alors ici أول حاجة كنقلب على شنو هو لو بوين اللي خارج. واش الزيرو داخل ولا خارج؟ نعوض 0 مقسوم على جذر واحد ناقص 0 هو 0. Donc j'ai pas de problème. نعوض بالان 1 sur racine de 1 moins 1 اللي هو 1 sur 0. 1 sur 0 ما كاينش دونك الان خارج. Alors donc شنو غندير؟ je vais prendre un point A qui appartient à هاد l'intervalle وعوض ما هنحسب ما بين الزيرو والواحد هذاك لو بوين اللي خارج غنعوضو بديك ال A. Donc l'intégrale entre 0 et A de x carré sur racine de 1 moins x carré. Donc غندير un changement de variable x égale sinus t. الدالة العكسية ديال sinus هي arc sinus. إلا كان x égale sinus t alors t égale arc sinus x. والمشتقة dx هي المشتقة ديال sinus x هي cosinus t fois dt. Et lorsque x égale 0 parce que changement de variable كنبدل les bornes وكنبدل x وكنبدل dx. Donc les bornes lorsque x égale 0 t شحال غتولي تساوي؟ sinus 0 c'est 0. و lorsque x égale à a arc sinus a c'est arc sinus a. donc t غنخليها هي arc sinus a ونبدل. donc الزيرو بقى لي هو 0 a ولات هي arc sinus a. x هو sinus t دو ميم هنا x هو sinus t. كنعرف ان cosinus x au carré زائد sinus x au carré هو واحد. donc واحد ناقص sinus x au carré هو exactement cosinus x au carré. et racine de cosinus x au carré هو la valeur absolue de cosinus t. donc racine de cosinus t au carré هو la valeur absolue de cosinus t. و cosinus t هنا il est positif. علاش؟ الا جيتو تشوفوها في الدائره المثلثيه هذا هو لاكس ديال الكوسينوس وهذا هو لاكس ديال السينوس. انا عندي t entre 0 et pi sur 2 يعني t كتنتمي لهاد الانترفال هذا. هاد الانترفال راه الكوسينوس il est positif parce que هاد لا بارتي بوزيتيف هاد لا بارتي نيجاتيف. alors هنايا la valeur absolue de cosinus t غتكون هي exactement cosinus t. après l'intégrale entre 0 et arc sinus a ديال sinus t au carré dt égale. donc هنا غندير la linéarisation parce que هنا غنختزل cosinus t. donc هنا غندير la linéarisation غنستعمل هاد العلاقه cosinus de x هو 1 moins 2 fois sinus x au carré. من هاد العلاقه غنجبد sinus x au carré هو 1 moins cosinus de t sur 2. نخرج لي كونستانت هي 1 sur 2. الدالة الأصلية ديال واحد هي t. الدالة الأصلية ديال cosinus de t هي sinus de t sur 2 parce que كنعرف أن la fonction primitive de cosinus ax هي sinus ax sur a. alors غادي نعوض t arc sinus a ونعوضها بالزيرو غتعطيني سي 1 sur 2 fois arc sinus a moins sinus ديال 2 fois arc sinus a sur 2. وهنايا t هنايا إلا عوضتها بالزيرو سي 0 هنايا 0 سي sinus 0 سي 0. Après, je vais calculer la limite lorsque a tend vers 1. Alors هنايا lorsque a tend vers 1 arc sinus 1 c'est pi sur 2 parce que sinus ديال pi sur 2 هو واحد.
دونك arc sinus ديال واحد هو بي سور 2. الوغ هنايا جو رومبلاس بار بي سور 2، جو رومبلاس هنايا بار بي سور 2، غتعطيني لا فالور سي بي سور 4. الا حسبت الانتغرال ولقيتو كيساوي عدد الوغ الانتغرال اي كونفيرجونت. Pour le dernier exercice, il concerne l'algèbre linéaire. Donc, la première question montre que l'application f est linéaire. Moraha kena la partie diagonalisation. Donc, montre que l'application f est linéaire. باش نبين ان l'application f est linéaire كناخذ deux éléments كينتميو l'espace de départ. خديت x كينتمي ل r à la puissance 3 وخديت y كينتمي ل r à la puissance 3. شنو هو x كينتمي ل r à la puissance 3؟ يعني x غيكون ان تريبلي، معناتها واحد العدد فيه 3 نتاع لي زيليمون، y واحد العدد فيه 3 نتاع لي زيليمون. ابري غنحسب x بلس لامدا فوا y. x بلس لامدا فوا y هو هذا، هو x بلس لامدا فوا x بريم، y بلس لامدا فوا y بريم، et z بلس لامدا فوا z بريم. ابري غنحسب ليماج ديال x بلس لامدا y. x بلس لامدا y راه هو هذا اللي حسبت. كيفاش غندير نحسب ليماج؟ جو سي كو f دو x y z هو هذا ليليمون، يعني دخلت 3 د الاعداد ولابليكاسيون f خرجت ليا 3 د الاعداد. العدد الاول هو هذاك اول عدد دخلت زائد ثاني عدد دخلت. العدد الثاني هو شدت العدد الثاني وضربته في جوج، والعدد الثالث هو خدت العدد الاول وضربته في ناقص جوج وزدت عليه الثاني وضربته في جوج وزدت عليه الثالث وضربته في 3. دونك هادشي اللي غندير. دونك لو تريبل اللي غيخرج ليه هو هذا. ليليمون الاول هو اول واحد دخلت زائد ثاني واحد، ليليمون الثاني هو الثاني اللي دخلت وضربته في جوج، وليليمون الثالث هو الاول اللي دخلت ضربته في ناقص جوج زائد جوج فوا ليليمون الثاني زائد 3 فوا ليليمون الثالث. غادي ننشر ونفرق لو تريبلي على جوج، واحد فيه غير ما فيهش لي لاندا ولو دوزيام فيه غير لي لاندا. ابري غنعمل باللاندا. دونك هذا هو اكزاكتومون اف دو اكس y z اللي هو اف دو اكس، والثاني هو اكزاكتومون اف دو اكس بريم y بريم z بريم اللي هو اف دو y. دونك بينت ان اف دو اكس بلس لامدا y égale f de x plus lambda fois f de y. Alors f est une application linéaire. La deuxième question, justifier que la matrice A اللي هي la matrice ديال l'application f associée à la base canonique égale هذه. Donc هنا ce que je fais كنحسب f de E1 وكنحسب f de E2 وكنحسب f de E3. شنو هو E1 E2 E3؟ E1 E2 E3 هما لي فيكتور ديال لا باز كانونيك. E1 هو 1 0 0، E2 هو 0 1 0، E3 هو 0 0 1. هذه بارفو كيعطيوها بارفو ما كيعطيوهاش، كيخصكم تكونوا عارفينها. دونك من حنحسب اف دو او 1 شنو غندير؟ غنعوض هنا الاكس بالواحد والايغريك بالزيرو وزد بالزيرو، غتعطيني واحد زيرو ناقص جوج. هاد لو فيكتور اللي عطاتني غنكتبو في لا بروميير كولون. موراها جو باس بور كالكولي اف دو او 2. الوغ اف دو او 2 هو اف دو 0 1 0، يعني غنجي لهنا ونعوض اكس بالزيرو ايغريك بالواحد وزد بالزيرو، غتعطيني 1 2 2. غنجي نكتبو في لا دوزيام كولون. و pour f de E3 غنجي لابليكاسيون ونعوض x بالزيرو y بالزيرو زد بالواحد وتعطيني 003 ونكتبها في لا تروازيام كولون. هنا pour vérifier لاحظوا ان هاد لو فيكتور دو سورتي شنو عندي فيه؟ لو بروميير اليمون لي كوفيسيون ديالو شنو هما؟ x الكوفيسيون ديالو واحد، y الكوفيسيون ديالو واحد و z الكوفيسيون ديالو زيرو، هما اكزاكتومون لي كوفيسيون اللي خرجوا ليا في لا ليني. الثاني 0 2 0 هما اكزاكتومون لي كوفيسيون اللي خرجوا ليا في لا دوزيام ليني، والثالث موان 2 2 3 هما اكزاكتومون لي كوفيسيون اللي خرجوا ليا في لا تروازيام ليني. Après, je passe le polynôme caractéristique. Donc, le polynôme caractéristique هو déterminant de A moins lambda fois l'identité. C'est-à-dire كناخذ la matrice A وكنقص منها لامدا في لا دياغونال ولو ريست كيبقى كما هو. لا دياغونال ديالها A عندي هي 1 2 3، غتولي لي 1 ناقص لامدا 2 ناقص لامدا 3 ناقص لامدا. نحسب الديترمينون بلا ميثود دو ساروس، c'est-à-dire les deux premières colonnes كنعاود نكتبهم. Je trace les 3 diagonales في هاد لو سونس قدامهم ان سيني بلس، les 3 diagonales في l'autre sens قدامهم un signe moins et je calcule. Donc هذا يكون هو le produit 1 moins lambda fois 2 moins lambda fois 3 moins lambda plus le produit ديال هذا c'est 0 plus le produit ديال هذا c'est 0 moins le produit ديال هاد les éléments c'est 0 moins le produit de هذا c'est 0 moins le produit de هذا c'est 0. Donc le polynôme caractéristique c'est 1 moins lambda fois 2 moins lambda fois 3 moins lambda.
Pour la question suivante, déterminer les valeurs propres et en déduire que A est diagonalisable. Donc, les valeurs propres sont les valeurs qui ont le polynôme caractéristique. Donc, هنا P de lambda égale 0, معناتها يا إما 1 ناقص لامدا كيساوي 0 أو 2 موان لامدا كيساوي 0 أو 3 موان لامدا كيساوي 0. يعني les valeurs propres اللي غيكونوا ليا هو 1 و 2 و 3. طلبوا مني نرتبهم، يعني لامدا 1 نسميها أصغر فالور، لامدا 2 هي اللي موراها، لامدا 3 هي أكبر فالور. Donc lambda 1 هي 1, lambda 2 هي 2 et lambda 3 هي 3. Est-ce que A est diagonalisable? Oui, A est diagonalisable. Pourquoi? Parce que A admet 3 valeurs propres distinctes dans R à la puissance 3. كون كنت خدامه في R au carré وخرجوا لي جوج نتاع لي valeurs propres، حتى هي غتكون A est diagonalisable. علاش؟ parce que A ديك الساعه admet 2 valeurs propres distinctes dans R à la puissance 3. distinct هي مختلفين، الواحد هو ماشي هو 2 ماشي هو 3. La question suivante, déterminer les vecteurs propres وهما عطاوني هاد لي فيكتور. عطاوني U1 كيبدا بواحد، عطاوني U2 ليليمون الثاني فيه هو واحد، وعطاوني U3 ليليمون الثالث فيه هو واحد. الوغ هنا ملي كيعطيوني لي فيكتور كنستعمل لا ميثود دو فيريفيكاسيون اللي هي هادي A fois U1 égale lambda 1 fois U1, A fois U2 égale lambda 2 fois U2, A fois U3 égale lambda 3 fois U3. إلا ما عطاونيش لي فيكتور وطلبوا مني نحددهم كنستعمل الكالكول بلي نوايو. الوغ ايسي غنستعمل غير لا فيريفيكاسيون. سميت هاد لو بوين A وسميت هاد لو بوين B et je calcule A fois U1 égale lambda 1 اللي هي واحد fois U1. دونك هنا حسبت لو برودوي. ابري ليليمون الاول هو الاول، الثاني هو الثاني، الثالث هو الثالث. غنحل هاد لو سيستيم A égale 0 نعوضها في هاد ليكواسيون غتعطيني B égale A1. Donc خرجت ليا A0 B1. Donc U1 هو 1 0 1. Pour U2 de même A fois U2 égale lambda 2 fois U2. lambda 2 هي la valeur propre الثانية c'est 2. Donc je calcule عطاتني هاد لو سيستيم كنحلو A égale 1 B égale 0. Donc U2 هو 1 1 0. Et le troisième vecteur propre A fois U3 égale lambda 3 fois U3. Donc حليت هاد لو سيستيم عطاني A égale 0 et B égale 0. Donc U3 égale 0 0 1. Après, établir que P' est une base. Donc, on a le cardinal de P', هو exactement la dimension de R à la puissance 3, c'est 3. Parce que, شنو هو الكاردينال؟ هو شحال من élément كاين في P'. P' فيها 1, 2, 3 éléments. وهما la dimension ديال R à la puissance 3. Donc, pour montrer que P' est base, il suffit de montrer que P est libre. وباش نبين أن P est libre, il suffit نحسب ليها le déterminant ديالها. Donc هنا حسبت le déterminant en utilisant la méthode de Sarrus. عطاني هو 1. 1 est différent de 0, alors B' est base. La quatrième question, donner la matrice diagonale et la matrice de passage. Donc la matrice diagonale, كنجي la diagonale وكنستف les valeurs propres 1, 2 et 3. ou la matrice de passage كنجي لهنايا les colonnes ديال la matrice وكنستف فيها les vecteurs propres. هذا U1, هذا U2 وهذا U3. La question suivante, on déduire A en fonction de P, D et P-1. Alors هنا, pour déduire A en fonction de P et D et P-1, la question précédente, on a P-1 fois A fois P égale D. Donc شنو غندير؟ أنا بغيت غير A. يعني خصني نحيد هاد P-1 وخصني نحيد هاد P. باش نحيد P-1 نضربها في P. Parce que P fois P-1 هي l'identité. وباش نحيد هاد P نضربها عاود في P-1. غتمشي لي هادي وغتمشي لي هادي غتبقى لي هنا غير A. إلا ضربت هنايا في P حتى هنا خصني نضرب في P. وإلا ضربت هنا في P-1 حتى هنا خصني نضرب في P-1. Donc A égale P fois D fois P-1. Après, on déduire D à la puissance n en fonction de n. Donc vous faites très attention, c'est une question piège. Parce que vous m'avez un D égale P-1 fois A fois P. Donc pour calculer D à la puissance n, je vais écrire P-1 fois A à la puissance n fois P. Non. Parce que l'expression باش نحسب D à la puissance n خصني A à la puissance n. Alors que A à la puissance n هي اللي كنقلب عليها. Alors directement D هي la matrice diagonale. Donc la puissance ديالها كنجي les éléments diagonaux كندخل لهم la puissance. 1 أس n, 2 أس n, 3 أس n. Après on déduire A à la puissance n en fonction de n. هنا فين نستعمل هاد العلاقة. A à la puissance n égale P fois D à la puissance n fois P-1 et je calcule. Alors باش نحسب A à la puissance n خصني نحسب P-1. باش نحسب P-1 غنستعمل لا ميثود دو غوس. شنو هي لا ميثود دو غوس؟ كنجي هنا كنحط لا ماتريس P وكنجي هنا كنحط لا ماتريس
identité. Après, je fixe le premier pivot et j'effectue des opérations élémentaires de telle façon نانولي هاد لي زيليمون اللي كاينين من تحت من لو بروميير بيفو. يعني هنايا عندي واحد خصني نردو كيساوي زيرو. نردو كيساوي زيرو بكيل اوبيراسيون؟ غندير L2 موان L1 باسكو انا هنا عندي واحد وهنا عندي واحد. دونك باش تولي لي هذه زيرو ندير واحد ناقص واحد سي زيرو. دونك في هذا السطر كله درت L2 موان L1. Après je passe le deuxième pivot عندي كيساوي زيرو انا خصني يكون كيساوي واحد. دونك غنقلب لا دوزيام ليني مع لا تروازيام ليني. Après le troisième pivot نردو كيساوي واحد. دونك غنضرب لا ليني كلها في موان 1. Après دونك ديجا انوليت لي زيليمون اللي تحت باسكو انا لوبجيكتيف ديالي هو نرد هاد لا ماتريس نردها ماتريس ايدونتيتي. ديجا هاد لي زيليمون رديتهم دي زيرو. دونك هادو لي زيليمون اللي فوق من لا دياغونال حتى هما خصهم يوليو دي زيرو. الوغ شنو غندير؟ هذا ديجا زيرو. هاد جوج خصني نانيليهم بلو تروازيام بيفو. سيتادير هنا عندي واحد غندير واحد ناقص واحد يعني L2 moins L3 وهنا عاوتاني L1 moins L3. الوغ هاد لا ماتريس هادي هي اكزاكتومون P moins 1. et pour le calcul غنحسب P fois D à la puissance n وموراها نضربها في P moins 1 غتعطيني هي لا ماتريس A à la puissance n. Pour la deuxième partie, il y a la partie application. Donc, on a un système de suite récurrente. Alors, le système, la question vérifier que xn plus 1 égale à a fois xn. Donc, on a les mêmes questions qui sont xn ou xn, yn, zn. Donc, on a une matrice. La matrice, on a les colonnes, les coefficients des variables. Les coefficients de la première variable, coefficient deuxième variable, coefficient troisième variable. C'est-à-dire, la première variable est xn. Les coefficients ديالها هنا عندي واحد هنا ما كايناش donc c'est 0 هنا c'est moins 2 غنحطهم في la première colonne. Pour la deuxième variable yn هنا الكوفيسيون ديالها واحد هنا الكوفيسيون ديالها 2 هنا الكوفيسيون ديالها 2 نحطهم في la deuxième colonne. Pour la dernière variable zn هنا ما كايناش c'est 0 هنا ما كايناش c'est 0 وهنا c'est 3 donc غنحطهم في la troisième colonne fois le vecteur des inconnus اللي هو xn yn zn égale au second membre اللي هو xn plus 1 yn plus 1 et zn plus 1. هذه هي exactement a. هذا هو xn وهذا هو xn plus 1 donc عندي a fois xn égale à xn plus 1. Pour la deuxième question donc هذه c'est la même كتعاود xn égale a à la puissance n fois x0 كنبينها par récurrence. Pour n égale 0 la propriété est vraie. Après je vais supposer que c'est vrai pour n. Je vais démontrer que c'est vrai pour n plus 1. Donc déjà عندي في la question الأولى xn plus 1 هي a fois xn. هاد xn غادي نعوضها ب a à la puissance n fois x0 غتعطيني xn plus 1 هي a fois a à la puissance n اللي هي a à la puissance n plus 1 fois x0. Donc on a toujours xn égale a à la puissance n fois x0. غيبقى لي نقلب على le vecteur xn. Donc xn هو xn yn zn égale a à la puissance n هي هذه x0 عطينه لي. Je vais faire un calcul de produit. Donc هنايا xn هو le premier élément, yn هو le deuxième élément et zn هو le troisième élément.